Hwna'n wyth wan. Heb ennill saith yn gyngreirin yn y gwpan. Mae'n brawn anodd, Mitch. O hwnna'n un anodd ac yn gol hwyr i golli'r gêm yn erbyn un o'r tîmau sy'n y gwylod. Sut ti'n drach yn ôl ar y 90 munud? Swn i'n meddwl bod ni'n brawn anodd. Do, dwi'n meddwl yr canlyniad sy'n anodd. Anodd i gymryd. Da ni wedi bod, da ni'n deud dwrs dwytha, da ni wedi bod yn bildio rili really da. Mae'r ogia mewn lle rili really da, off y cae. Wrs dwytha, perfformiad wych, ddim cael be oedden nhw'n heiddi allan o'r gêm. Heddiw ma, ti'n chwarae teg i Llanidloes, maen nhw wedi dod efo gêm plan. Maen nhw wedi cael smash and grab victory a dyna mynd dim byd i bychanu nhw heddiw ma, because maen nhw wedi dod, maen nhw wedi gwneud y job, maen nhw wedi'n dadra efo gwein ar y gwneud ba. Ond mae really frustrating really ni oherwydd be da ni ddar, da ni wedi gwneud o heddiw ma. Na ddo, yn sicr. Y gêm arall heb sgorio fi, da ni cael cyfleon, da ni yn cael cyfleon, ond da ni'n taro cefn y rhwyd digon aml sy'n rhoi dy bwysau wedyn. A mniffin i gadw'n saff bod, nhw, bod y lleill ddim yn sgorio. A... Mae'n bryder, Mitch, mae'n bryder. Mae'n un o'r ddeg gêm ar ôl diwa season. Mae angen newid y canlyniadau yn sicr. Ydy, mae wedi bod bryder trwy season. Dyna di'r heswm da ni yn lle da ni wan ydy bod da ni'n mynd i bel yn gefn rwyd. Tiod, dechrau heddi yma, dau gyfle, really, really da. Mae hynna'n di mewn, mae hwn yn wahanol gêm. Does am dowt am hynny. Dyn ni'n gyd rebuildio off sgorio fian. Maen nhw'n gorfod dod allan mwy, so dyn nhw'n gyd eista mor dyfn a fel nhw'n gyd rwy'n neud. Sy'n agor lle i ni fynd ymlaen wedyn. A hynna ydy, yn anffodus, lle da ni'n y gyngrair ydy bod da ni'n mynd sgorio gols. Da ni'n creu digon o gyfleoedd. Wsos ar ôl, wsos ar wsos, ond da ni'n mynd rhaid i gefnwyd. Mae'r cyfleoedd yn uchel, yn sicr. Ma, ond wrach bod nhw'n digon agos i gol i greu argraff ar y gol gyda. Nath o'n ei cwpl o sefs heddiw. I safio ei dîm, ond mae'r gol yn y 10 munud ola yma eto sy'n llorio ni. Mae o'n gol gydwa da. Mae o'n really impressed o fo dwy flan dwyth yma. Mae'r ein yn nhw'n agos iddo fo. So dwi'n di anghytuno chdi fan am, mae'r ein yn nhw'n agosach na hynna ac ti'n meddwl ti'n picio dy gornol, mae hwnna'n gol hawdd. Os ti'n reid o lawr gael yn gwddwr y gol gydwa, mae gen i fod jans i safio hyd oes. Mae'n wsos fawr, mae yna gêm arall wedi fynd yn os Wenar. Ond yna garfan go gre heddiw, ond yna set llawn ar y fainc a digon o le i newid. So beth ydyn ni'n edrych i gael ar gyfer dim bach yn os Wenar? Mae bob un gêm yn anwerth yn ei deunydd, os ydw eitha. Mae bob gêm yn sgynna ni'n anwerth. Os ti'n pigo pwynt i fyny, 3 pwynt o fes i well, ond os ti'n pigo pwynt i fyny, mae'n anwerth at ddiwedd y tymor. Dim bach yn dîm cry, da ni'n lwcus i cyrra nhw adraf yma, da ni'n chwarae dda. Maen nhw wedi cael canlyniadau rili da ers hynny, maen nhw wedi bod ar dipyn o'r run. Dyn nhw'n y semi-final, dwi'n gobeir un o'n y semi-final heddi yma. Mae Dewi wedi bildio dros blynyddoedd, mae wedi bildio sgwad rili da yna. Maen nhw wedi dechrau'n gryf oedden yma. So, fi rhaid i ni wneud yn gwaith cartran yn nhw wsos yma, a paratoi i'r ogia. Ond mae'n egas rhywun beth. Da ni'n cael un i training wrth os yma, da ni'n paratoi'n iawn. A wedyn i mewn i'r gêm nos Wenar nesaf, ac gweld yn dweud gobeithio cael well performiad yna heddi yma. A 3 pwynt, gobeithio. Diolch yn fawr, Mitch. Diolch yn fawr am ddod allan. Diolch yn fawr.